jotona sanja kaham belai no koktoma kaham tam koktoma hangangke sing saimono MBB University o kokborok PG course engnani thangi tong abo to kaisa belai no koktoma kaham aboni silai tebo koktoma angkha ani kokborok truk kucho kai tong ani kokborok truk hasukni hasuk kanani bagai yapri selai tong ani takhuk bukhuk song truk jati dokhani bagai himlai tong mahai kokborok truk kucho kai tong belai lai ni lai tham nawi tabu betek pufara sahornani nai tong tamni akok sakanggang ke seng khanaka ba seng nugui mankha MBB University o kokborok assistant professor PG course engnani thangi tong ke khoroktam assistant professor of har mankha belai koktoma kaham tamunggang ke sini tiprasa eba ani mani kokborok bai tabu Tripura University no karai MBB University o kokborok MA porinani bagai ani student ani nogni serai ani busabutui ani takhuk bukhungni busabutui borok mani kokno kokborok bai porinani sep manani thangai tong tai bisi deklia notification nongkhona inga omo tabuk MA porne hini tongnai student ong bagai belai no koktoma kaham ganga sing nugui mankha sing khanaka miawono khanaka sini biplop de borma sini takhuk biplop de borma Dr. biplop de borma bo MBB University o as a assistant professor hanai chakri ni bagai offer mankha eba bini nogo letter phai sokpai ka bo khanasoni rogono join rusenai gangai khanasoni rogono bini kagos rok ready khlai join rusenai ke belai koktoma kaham sini bagai sini kokborok ni bagai sini man kokborok no tei kaisa university o porinani sing sep manani thangai tong gangka obo thung tong mani kogya ingka ani kokborok truk kucho kanani yapri sei tong ingka abo kisan kogya agi rogo sini kokborok no sing khusimi khanao ma poria sing tabuk ma porikha doctorate bo manai bono sukang sini Dr. biplop de burma bono sini laibuma senamrika je kokborok bai PhD pai bono sukang nongkhorka bo tini MBB University o chakri mankha ingka chakri manmani busuk joratui sini bagai kaham abo sawi sabaya bo khoroksa PhD holder ba PhD pai chakri hapka bini ukulogo jorao tei khorok buri bo puila PhD scholar nai mana na gang truk sini borok te kusugo kawan ingka abo kisani kokya ingka faidi seng tabu kisa borni mangpli rok je senior Tripura hani je senior borok no seng kisa bang kisa phunungnani musung norok nai bedi sini je chakri khoroktam mankha total 4ta post dong mani MBB University o kokborok assistant professor hanai 4ta post nongkhormani MBB University o kokborok PG course khulungnani bagai 4ta post nongkhormani ke aro SC candidate manliya means SC candidate eligible kri SC rok tabusu rok kokborok bai assistant professor manya kongke you are kainai ST kaisa seat fill up angka tei kaisa seat tapon fill up punya kongka olo phaigang ke manan haitang ke o jagao khorokta man khangke arni bisingo khoroksa jeng omongkha poritus de borma bobo khoroksa haino MBB University o assistant professor kokborok assistant professor of mankha khanasoni no bobo join rui bini asuk thaya asuwe nangabo isani kogya bini photo munijak belai no jala kaham naithok ingke taitam sanane sini kokborok te kuchu kathun bini nok nukhung tabu chen chengi thangna slaijagi thangna ingke assistant professor of kisani kokya assistant professor of hai kaisa chakri asakri bai nini life change chengi thangai mano nini life slaijagi thangai mano angke chini kokborok sanai mano manino ani bayab ani takhukni mano gangke abo ani kokborok kisisa kuchugo kanani mari nukjago mohai pus kotor mankangke sini kokborok kuchugo kamani mari heni jeng heni mano haita ingke poritos de borma khoroksa bobo jagao apply khlai bobo tini chakri mankha eba offer mankha tini khanasoni no borok submit khlai
23 tarik dong bisingono borok join rona hini khanao kaita angke abono karoi tei khoroksa jeng nainel sabo omo hungangke bikas deporma hani student belaino tongthogo borok no manmani nugui bo khoroksa kok borok PGT teacher ngi tongmani bo tini tei kaisa level lo kasaka truk khaya pi sai kuchukya khio kasaika kisani ko yangangke boro amo bini Tripura Biswabidyalaya ba Tripura University Central University bo top parong khana boni jorani boro convocation bo bini certificate nan mani mangpli rong khana amo Facebook mani angro mani haita angke bo tini ano call kaisa haro sar angni offer sokpai kang belai tongthoka bini ako khana engke bor tini khana no MBB University achuguyano engke tini khana ba koekdin bisingono admission rok chengjagana angke chini serai rok aro tei 40 থেকে 50 jona MA porinani sep mana engka abo kisani kokya engke tabu je Central University admission choli tong aro maya rok oro man bai thun je maya rok tei khorok ko 40 jona 50 jona le mana engka belai no tong tong mani koktuma engka mongke bikas deburma bo aing khwai bekhakni ang sengse PGT rong ni samani khwai rok ni batam se talent ganang bai kha angke bikas to belai student kaham bini bangla honors rong khana first division ni student engke MA rok bo first class man khana jotuni number kabang man khana e BA rok bini first mane first division rok mamong bini mark 12 rok bini mark belai kaham ni khana haita angke belai no talented student tongmani engke bo tabu PGT kokro PGT khai tongmani abu yakre tabu assistant professor hapsinai engke belai no tongtho haita mo hai student kaham ba bini man thai bo man kha haita angke abuni yagolo jeng faidi mo hangke sini takhuk ano khaito dara ringo ata ringja jao angke mongke ani menai phan hani man ka ani se kusupano Dr. Biplop Deborma engke boman mani khaito belai sini kok borok sanai roni bagai sini kok borok ni bagai belai no kaham tang kang bo PhD paijak bono puila kok borok ni PhD pai nongkhorku tatai je bono guide khanai somisar handi borok gangke soi kok borok ya borok linguistic by dialogue kok borok rok no tui borok kok borok ni PhD no haifano soi kok borok MA pai nongkhorna hingke Dr. Biplop Deborma ki bini ukulo tabu kabangma borok PhD khlayana hingke sini thinang rok te chung sanai chini borok ni te hamkrai engnai hingke omo thungi tongmani ko gyangke Biplop Deborma belai borno congratulation tang hingke borni man thai borok mankha borok tabu achugunai ge tabu charo student rok kabangma phainai student rok ni thinangbo mo haikino truk kuchu kanai truk slai jaknai hingke borok ni yaktui tabu chini kok borok tei kaisa kuchuk level sokuinai hingke abu kisani ko gya hingke borok no ang abuno hanamu chung noroni thinang kuchuk kathun noroni thinang bright into noroni thinang ba nini nok nukung family tebu kuchuk kathun tebu kahamung thun dofa hodani bagai tebu kahamung thun dofa hodani bagai samung tanglai thun abono chung nayo abono chini okra sakra robo naharai tong norni bisingtui chini dofa hoda te kicha kuchuk kathun chini kok hayung ganang pirjak thun abono chung norni thani nayo ba chung je kok borok sanai ngi abono chini naimung abono chini norni bisingtui naharmung ngemo Dr. Biplop Deborma bobo khwaini na khwaini nga khwaini batam sek bang hataklai nga ang kono sanamu sungo kok borok poriwi tabu seng mai khopsa masakha agi bui saimano kok borok pori tamung nai tabu nai di omoni buthai kok borok pori tamung ka asuk bisi kok borok ma poria kok borok pori ma pori ba kyang ke sini borok te kuju ka kham ta kok borok ma pori lai kha tabu kok borok ni buthai thai kha college rogo tabu ko student kok borok ma apply khalayo seat rimaya belai no khai rogo ani college rogo kubang student only 150 seat capacity 150 ni bisingo SC ro ni bagi seat na rega tong aro ST ro hawi mai UR ro hawi mai ni engke belai no kha kham kubang student kaham ro no jeng ma kok borok subject o ma nayani engke tebo seat ro kubang nani nango tebo sini borok ma poinani hingga angke
Hingke belaina kok toma kaham kaini tang gangke kaisangka borok sakiri manmani tai kaisangka sino tabo MBB University porinani sep mannai awni bagi duita kok toma kaham hingke laso anga kono sanai norni nogno kong chung saja kaham ungthun norni life ba norni future bright ungthun nor khortoni bising tu sini kok borok tai kaisa yapri sawi tai eng saw sawi thun abun ang norni thani nayo eba norok kaham krungke norni achuk thaya datino achuk manthun kebing mungkuri ke norok achugui datino norni samung jengthun abuno ang nayo chini biplop belaino koglop kothmarok sina krung bini boyrok kwbangma nongkhorka ba PhD rok paikha tabo srai chakri জীবন ba bini chakri life kaham ke start khlaithun ba jengthun abuno chung norni thani nayo tinir bage asung situn jotoni bage no tongthokmani sal oke tinir bage asung situn jotoni tebisa hambai